Malawi Today. Kodi mungawafotokoze bwanji olemekezeka atupere muluzi? Iyayi zikomo kwambiri funso labwino kwa basi. Ndikhulupirira kuti poliyankha funso limeneli lofunika kuliyankha kuthupi komanso ku uzimu. Choncho kuti tithe kulitambasula bwino funso limeneli, mundilole kuti ndiwerenge buku la Baibulo pa mbuku la chedwa Ezekiel chapter cha 1 cha 13 verse 3 to 6 kuti tiyambire pamenepa tiwerengereni. Ezekiel 13 verse 3 atero Ambuye Yehova. Akutero ndithu kuti amene akufuna kulankhula sopano m'musimu ndi Yehova Bwana mwini chilengedwe chonse. Tsoka aneneri opusawo akutsata mzimu wawowawo. Akuti tsoka aneneri amene ali opusa, amene amaziyerekeza okha kuti ndi aneneri, chifukwa choti aneneriwo iwowa amakhulupirira kapena kuti amagwirisira ntchito mzimu wawowawo osati mzimu wa Yehova. Chinkana sanaona kanthu. Akuti iwowa ngakhale kuti sadaone kanthu kena kalikonse, komano amatumikira bodza kunena kuti mwezi wa mawa kuzachitika zakuti. Verse 4 aneneri ako Israeli akhala ngati nkhandwe m'mapululu. Ndiye Yehova akupitirira kunena kuti aneneri ako iwe Israeli akhala ngati nkhandwe m'mapululu. Nkhandwe timaziwa zimangokuwa mzipululu. Tiyeni Iwo aona zopanda pache. akuti tu aneneri amenewa amaona zopanda pache. Ndi mphenda labodza. Ndipo zimene amafotokoza zimakhala zabodza. Amene anena atero Yehova. Komano akamazifotokoza amanena kuti uthenga umenewu wandipasa ndi Mulungu kuti ndilosere. Koma Yehova sanawatuma. Komano zimenezi akuti Mulungu sadawatume. So ena amatha kunena kuti yayi Mulungu andituma kuti ndilosere chisankho chikubwerachi, iyayi Mulungu andituma kuti chaka cha mawa kukhala njala, something like that. Zimene Mulunguyo sadanene nawo aneneri amenewa. Nayembekezetsa anthu kuti mawuwo akhazikika. Ndipo amayembekezesa anthu kapena kuti anthu amakhala pa chiyembekezo kunena kuti zimene walankhula mprofeti ameneyu zichitikadi, komano zimenezo zili zabodza. Ndipo popitiriza tiwerenganso buku la Yeremiya chapter cha 23 verse 16 verse limodzi lokha. Akuti bwanji pa Yeremiya 23:16 ndilo verse. Yehova wamakamu atero. Akuti sopano akulankhula ndi Yehova mwini chilengedwe chonse. Musamvere mawu a aneneri amene anenera kwa inu. Yehova akupitiriza uthenga omwe uja tauwerenga kwa Ezekieli, akupitiriza kunena kuti musawamvere aneneri amene anenera kwa inu zonama. Akuphunzitsa zachabe. Iwo watu amaphunzitsa zachabe. Anena masomphenya a mtima wawo. Ndipo amanena masomphenya a mtima wawo, zimene Mulungu sadawaonese. Siyamkamwa mwa Yehova. Sizochokera kwa Mulungu Bwana mwini chilengedwe chonse. Akutero choncho. Ndipo verse lomalizira Yeremiya yomweyu chapter cha 14 verse 14 akuti bwanji. Yeremiya 14:14 verse. Ndipo Yehova anati kwa ine. Ndipo Yehova amanena ndi Yeremiya, ndi amanena kuti ndipo Mulungu ananena kwa ine. Aneneri anenera zonama m'dzina langa. Ndipo
mulungu amalankhula ndi Yeremiya kumuwuza kuna kuti aneneri amanenera zonama m'dzina la ine. Sindinatuma iwo, Ine sindinawatuma aneneri abodza amenewa, sindinauza iwo, ndipo sindinawawuze kuti anene, sindinena nawo. sindinanena nawo. Anenera kwa inu masomphenya onama, Ndipo anenera kwa inu masomphenya onama. ndiwula ndi chinthu chachabe. Ndipo akufotokoza kuti ula ndi chinthu chachabe, kuti nthawi zina aneneri amenewa amagwirisira ntchito maula, komano akamagwirisira ntchito maula amakhala ngati kuti akulankhula mu zina la Mulungu, kuti akulosera zimenezi, kuti zimene Mulungu wawaonesera masomphenya Ndi chinyengo cha mtima wawo. komano lili bodza la mkunkhuniza. Tiyimire pamenepa. Poyankha funso limene lija ndinene kuna kuti vesi limene likutifotokozera kapena kuti mavesi atatu amene awerengedwa awa akutifotokozera maqualities aneneri amene ali abodza, kuti popeza kuti mneneri amene ali wabodza amagwirisa ntchito mzimu wake osati mzimu wa Mulungu pamene akulosera, pamene akupereka masomphenya. Sono mneneri akakhala wa Mulungu ndekuti mzimu wa Mulungu umakhala mwa iyeyo, ndipo chimene amalankhula chimazakhala kuti kusogolo chimazachitika. So mwandifunsafunso kuti atupere muluzi mungamufotokoze bwanji. Kuchokera mu mavesi amenewa ndikhulupirira kuna kuti titakutenga na bwinobwino kuti aneneri amene amanenera amaonesa masomphenya, tizapanga zakuti zinthuzo ndiye osachita muzo, kuti zimenezozo amanena kuchokera mu mzimu wawo osati mzimu wa Yehova, ndipo Mulungu sanalankhulane nawo, ndipo Mulungu sadawatuma. Ndiye ndiwayike azisogoleri atatu kuti muthe kundimvesa bwino kuti kodi atupere muluzi ndikumuona bwanji. Ndiwayika Profesa Arthur Peter Mutharika, komanso Dr. Ladrath Makikathe Chakwera, komanso Right Honorable atupere muluzi. Ndiye ndiyambe ndi Profesa Arthur Peter Mutharika. Profesa Arthur Peter Mutharika mu 2014 tikuyapita ku chisankho cha 2014 adalilonjeza kapena kuti adalankhula masomphenya, adawauza Amalawi maloto awo kuna kuti ine mukazandisankha pa mpando ndipo Malawi azasanduka Singapore, chifukwa chakuti mala zipangizo zomangira nyumba ndizazika pa Sabuside zizakhala zochipa kuti wina aliyense azakwanisa kugula ndi kumanga nyumba zooneka bwino, ndipo ziko lidawakonda Profesa Arthur Peter Mutharika ndi chipani cha DPP, ndipo atawina taona kuti kuchokera 2014 to 2019 Malawi sanasanduke Singapore, kusonyera kuti masomphenya amene Profesa Arthur Peter Mutharika adanena sanali kuchokera kwa Mulungu, komano amagwirisa ntchito mzimu wawo osati mzimu wa Mulungu kapena kuti mzimu wa Yehova. So kuti amene ndi aneneri abodza, anthu amene amangopereka amangolonjeza tizapanga zakuti by end of the day zinthu zija osachitika. So mukatenga mavesi amenewa ndi amene Mulungu akuwachenjeza Maisraeli kuti musawamvere aneneri amenewa, ndi abodza ndi olephera. Ndiye ndifike pa Dr. Ladrath Makikathe Chakwera, president amene akulamulira. President amene akutilamulira lero lino Dr. Ladrath Chakwera adaliuza dziko, ine mukandisankha ndi Tonsa Alliance tizasisa fetereza kuzafika pa mtengo wa 4,495 kwacha, ndipo
mukatisankha ife ndithu tizayesesa ndithu kuti passport izafike pa 14,000 ndipo anthu azadya katatu, ndipo tizapanga create 1 million jobs. Komanso kuphatikiza pamenepo anthu amene azigula katundu maiko akunja tizakhazikisa wiki imene izichedwa pa chizungu kuna kuti duty free week, duty free week imene anthu azidusa ndi katundu osalipira msonkho kuchokera maiko akunja. Komano atalowa mboma zonsezi ndithu sizidachitike. Chifukwa chiyani? Chifukwa chionena kuti zimene ankalankhula Dr. Lazarus Makikathe Chakwera sizinali zochokera kwa Mulungu, komano anali maganizo awo. That's why alephera kuzikwanirisa masomphenya amene adalankhula, chifukwa kuti sizinali zochokera kwa Mulungu, anagwirisa mzimu wawo osati mzimu wa Mulungu. Ndiye ndifike pa Right Honorable Atupere Muluzi. Right Honorable Atupere Muluzi olemekezeka amayi ndi abambo, mukaona Right Honorable Atupere Muluzi ndikutengereni ku chaka cha 2019 pa political debate imene idachitika ku Bingu International Conference Center, I don't know what you call. So pamene pada kudali ma president osiyana-siyana, Dr. Lazarus Chakwera, Atupere Muluzi, Dr. Chirima, amene sanapite, amene anaziona kuna kuti iwowa palibe masomphenya amene angati kukalankhula kumeneko, sakufuna kuti akalinamize dziko kapena akanamiza Amalawi, akanamiza anthu a Mulungu, ndi a Professor Arthur Peter Mutharika amene sanapange nawo political debate. Ndipo ku political debate imeneja Atupere Muluzi zimene analankhula ndipo kuzera mu mzimu wa Mulungu kapena kuti mzimu woyera umene unafika pa Atupere Muluzi, anatha kuona masomphenya, kuwaona asogoleri onse mmene alili amene anali pa panelo imeneyi. Ndipo Atupere Muluzi adalankhula kuna kuti pepani si chipongwe. Dr. Lazarus Makikathe Chakwera sanakhalepo nduna, ndipo chifukwa kuti sanakhalepo nduna alibe experience, sangathe kuyendesa dziko. Mmene ankalankhula zimenezi nkuna kuti pa mpando pali a Professor Arthur Peter Mutharika, komano azisogolera amenewa kunali kuti akupikisana kuti atenge dziko alamulire. Ndipo Atupere Muluzi yemweyu anathanso kuwaona Dr. Chirima kuti mwa Chirimanso sindikuona usogoleri. Zimenezi sikuti Atupere ankaona kuzera kuthupi, komano ankaona zimenezi masomphenya, popeza kuti anali ozala ndi mzimu wa Mulungu amene adawalankhulisa ndi Mulungu. Sanagwiritse ntchito mzimu wawo, komano mzimu wa Yehova ndi umene udatha kuwaunikira asogoleri onsewa ndi kuona kuti mulibe kuthekera. Olemekezeka, mukakumbukira bwinobwino Atupere atalankhula, ena zimaoneka ngati ndi kampeni chabe, kwa ena zimaoneka ngati ndithu ndi mwano waukulu, mpaka ena ankanena kuti kodi Atupere Muluzi chaka chino wabwera motani, akuoneka kuti sanabwere bwino. Chabwino, olemekezeka, masomphenya akachokera kwa Mulungu ndithu amakwaniritsidwa. Tiyeni tione chisankho cha 2019 adapambana ndani? Adapambana ndi a Professor Arthur Peter Mutharika kuzera mu TPEX. Ndipo atapambana a Professor Arthur Peter Mutharika, zikanakhala kuti a Professor Arthur Peter Mutharika ndi chipani cha DPP apitirira kulamulira, kodi ndani amene akadakhulupirira kuti mawu amene analankhula Atupere Muluzi kuti Dr. Lazarus Chakwera sanakhalepo nduna, sakuziwa kayendesedwe kaboma, alibe experience? Ndani amene akanakhulupirira? Palibe. Komano kuti mawuwa popeza kuti ndi ochokera kwa Mulungu,
mulungu anamunong'oneza atupere kuzera mu mzimu wake woyera. That's why mulungu anapanga chothekera kuti mawu amene adalankhula atupere muluzi akakwaniritsidwe, amene analankhula pa debate ya pa 2019. Boma lija mulungu analiyesesa kuti limenje lichoke. DPP komanso a Professor Arthur Peter Mutharika atuluke mboma. Atatuluka mboma, mulungu yemwe uja anaonekeranso mwa atupere muluzi. Analichenjeza dziko la Malawi. Amalawi anzanga chonde basi sampasa lenala. So mawu amenewa amaoneka ngati kuti ndi nkhamba kamwa chabe. Anthu tinkangoona kuthupi osaona kuzimu. Olemekezeka, ndipo mulungu yemwe uja anayesesa kuti mawu akaja akati kukakwaniritsidwa, kuti zimene analankhula atupere muluzi anthu akati kukazikhulupirira, kuti kulankhula kwa atupere muluzi kuja sanali atupere muluzi, komano mulungu anazera mwa atupere muluzi kuti atiunikire. Olemekezeka, 2020 boma limene linabwera ndi boma limene 2019 asogolera amene adawina, amene atupere muluzi adawawona kuzera mu mzimu wa mulungu kuna kuti alibe kuthekera. Ndipo anthu amene aja anatenga boma, Dr. Lazarus Chakwera komanso Dr. Chilima, amene anachulidwa nthawi imeneja kuti alibe experience, alibe kuthekera kwina kulikonse. Atawina boma kungoyenda myezi 3-4, anthu anakumbukira mawu a Right Honorable atupere muluzi wona kuti Achakwera alibe experience, sana kalepo nduna, sangathe kuyendesa dziko. Anthu anaona kulephera kwawo mu 100 days yoyambirira. So kuyambira pamenepo mulungu amafuna kuonesa ukulu wake mwa atupere muluzi. So ndikamamuona atupere muluzi, sinimamuona ngati atupere muluzi, koma ndimaona kuna kuti ndi mulungu amene adamutumiza atupere muluzi kuti atichenjeze ife dziko lathu la Malawi, kuti tichenjere, tisapase anthu awa udindo, timpase munthu amene mulungu wamusankha kuti alamulire dziko lathu la Malawi. Olemekezeka, ndikafika pamenepa ndi pamene sopano pamandipangisa kuna kuti dziko lathu la Malawi muli ansembe, komano ansembe sanathe kuunikira ndi kuziwa kuti mwa Dr. Lazarus Chakwera mulibe usogoleri. Mashehe sanathenso kuziwa kapena kuti kupasidwa mphaso yoziwa kuna kuti mwa Dr. Lazarus Chakwera mulibe usogoleri. Komanso tili ndi azibusa ndi maprofeti sana apase mulungu mphaso yozindikira kuti mwa Dr. Lazarus Chakwera mulibe experience. Mulungu anayipereka mphaso imeneyi mwa Right Honorable atupere muluzi. Ndiye mukamandifunsa funso limenelo kufotokozera kwake kuti ndi wafotokoza atupere muluzi, ningawafotokoza motero kuna kuti munthu amene uja atupere muluzi tikamawa waona kuthupi tikoza kumpepusa amene tingampepusire, komano atupere muluzi kuuzimu ndi katundu ndithu, ndi amene watumidwa ndi mulungu. Ndiyimire pamenepo. Funso lachiwiri, chifukwa chiyani dziko la Malawi, amalawi ambiri salabadira za olemekezeka atupere muluzi? Zikomo kwambiri, funso labwino kwa basi, kuti chifukwa chiyani dziko la Malawi sililabadira za Right Honorable atupere muluzi. Kweni chikuchitika ndi chiyani? Poyanga funso limeneli ndigwirisabenso ntchito buku lopatulika la Baibulo pa Mateyu chapter cha 21 verse ya 42 to 44. Ndikachoka pamenepa ndizagwirisanso ntchito Marko chapter cha 6 verse yake ya 3. Tieni Mateyu 21 verse ya 42 to 44 akuti bwanji? Mateyu 21 verse ya 42. Yesu ananena kwa iwo, kodi simunawerenga konse m'malembo? Siku lina Yesu Kristu amalankhulana ndi anthu ndi kumawawuza kuna kuti kodi
simunawerenge konse m'malemba? Mwala umene anawukana womanga nyumba, omwewu unakhala mutu wapangodya. Kuti mwala umene amisiri omanga nyumba adawukana, womwewo udasanduka kukhala mwala wapangodya. Amalawi ambiri amankana atupere. Ndakhala ndikuona ndikuwerenga kuyambira pa Facebook, pa WhatsApp, komanso angakhale pa ma radio station osiyana-siyana akangochula nkhani ya atupere, anthu amalankhula monyoza kwambiri. Zimenezo Mulungu Yesu Khristu anapereka chisanzo kuti kodi simunawerenga konse m'malemba kuti mwala umene amisiri omanga nyumba adawukana, womwewo udasandulika mwala wapangodya. Choncho atupere muluzi pokhala kuti ndi mwala umene ukukanidwa, ndithu ndikusimikizireni 2025 ino ngati Mulungu atalola, iyeyo ndithu azakhala pangodya, azalamulira ndithu dziko la Malawi. Ngati Amalawi tikachosa nsanje ndikaduka, ndikumuona atupere osamuona kuthupi komanso timuone kuuzimu, ndikukhulupirira kuti ulendo uno titakumpasa vesi. Ndipo ndinapereka vesi losatira Marko chapter cha 6 vesi yake ya 3. Pamenepo akufotokoza kuna kuti ampepusa Yesu kwawo. Yesu anana kuti nene salemekezeka kwawo. Chimene china zachitika makolo wanga olemekezeka pa chapter la chimenechi. Andu ankafuza kuti mukunena Yesu wake uti, mwana wa Yosefe mpala matabwa, mai yake Maria, azichimwali yake tilinawo pano, anganene chani? Mmenemu ndi mmene amampepusira atupere muluzi kuti atupere muluzi mwana wa Dr. Bakiri Muluzi, iye uje tikampasa boma ndimesa basi iye uja mwakuti amampepusa mmene anapepusidwira Yesu Khristu kuti Yesu anganene chani mwana wa mpala matabwa, Yesu angachite chani mwana wa Maria, angachite chani azichimwene ake achina Petro, achina Yudas tilinawo, azichemwali yake tilinawo, angachite chiyani? Mmene mondi mmene akumoni atupere muluzi. Komano osaziwa kuti kuuzimu Mulungu akungwirisa ntchito atupere muluzi kuuzimu. Mzimu woyera wafika mwa atupere muluzi kuti atupere muluzi alamulire dziko la Malawi. Zikomo. Funso lomaliza, pempho lanu kwa Malawi pamene tikuyandikira chisankho cha general elections. Pempho langa kwa Malawi pamene tikuyandikira chisankho cha mu September 2026, mu September pa 16 September 2025, ndisanayange funso limenelo ndipite benso buku la Baibulo pa Hosea chapter cha 4 ndime ya 6 yakuti bwanji. Hosea 4 verse ya 6. Anthu anga awonongeka chifukwa cha kusadziwa. Ndimafuna kuti ndiwalirire abale banga, ndilirire dziko langa la Malawi, kuti mukulankhula kwa Hosea akuti anthu anga awonongeka chifukwa cha kusadziwa. Awonongeka chifukwa cha kusamudziwa. Ndikhulupirira kuna kuti after chisankho cha 2020 titachita mistake, tayika lena la pampando, tayika munthu amene alibe experience, dziko lathu lakumana ndi mavuto osasimbika. Kuwonongeka kwa anthu akhala kumazimangirira imfa zosadziwika bwino chifukwa cha mavuto. Anthu anga awonongeka chifukwa cha kusadziwa. Zikanakhala kuti anthu tinadziwa kuti awalibe experience, ndili ndi chikhulupiriro kuna kuti tikanamuyika munthu amene ali ndi experience, amene amati akalankhula chinthu cho ndikuchitikadi, amene akutumidwa ndi Mulungu kuti aliunikire dziko la Malawi, awauze Amalawi zochita. Ndi Right Honorable Atupere Muluzi. Ndiye pempho langa kwa Malawi ndiwapemphe kuna kuti
pamene tikuyandikira chisankho tiyeni tikumbukire kuyambira 2019 kuti atupere anati bwanji. Kodi mawu amene ajawa amene analankhula atupere muluzi aja analankhula mawu amene ajawa akuchokera mutu mwa atupere? Muona kuti sizochokera mutu mwa atupere muluzi ayi, komano zimene zikuchokera kwa Mulungu, kuti Mulungu ana mzimu wake unali pa atupere muluzi, ndipo munthu akazazidwa ndi mzimu wa Mulungu amatha kuchiona china chilichonse chozachitika ngakhale chaka cha mawa. Ndipo atupere anatha kukwanisa kuwaunikira onse aja kuti mulibe kuthekera. Zimene zija amalankhula ndi mzimu wa Mulungu kuliunikira dziko la Malawi. Ndiye ulendo uno chonde Amalawi anzanga ndikupempheni kuna kuti tiyeni tipereke voti kwa atupere muluzi, ndiye khayo amene Mulungu watisankhira kuti apombole dziko lathu la Malawi. Ndiye ndikafika pamenepa ndi pempho limene ndimafuna kuti ndipereke, komanso kumufotokoza atupere muluzi kuti anthu asangomuona atupere muluzi kuti ndi mwana wa ndani ochokera kuti komano tiyeni tione kuti kodi zimene zikuchokera mwa atupere ndizochokeradi mwa atupere, ndizoyenera kuchokera mwa atupere. Iyayi ndi zazikulu zimene maprofeti amene tili nawo amene akungozisankha kuti ine ndine prophet sangathe kufikirapo. Maningira ndi mavesi amene ndapereka zikuonesa akuunikiratu kuna kuti mwatupere ndi mmene Mulungu wayika usogoleri. Atupere Mulungu watisankhira atupere kuti asogolere dziko lathu la Malawi. Mulungu watisankhira atupere kuti awombole mtundu wa Malawi. Onse amene alipo aja angobwera azitiuza kuti ife tizatere zimene sizachitika chifukwa kuti anthuwo sanasogozedwe ndi mzimu wa Mulungu, pamene atupere wasogozedwa ndi mzimu wa Mulungu. Ndipo chimene atupere analankhula wina aliyense lero lino za 2019 anthu adakagawana be makilipi mpaka lero kusimikizira kuti ulosi wa atupere unasimikizidwa, unakwaniritsidwa kuti Dr. Lazarus Chakwera experience satha kuyendesa ziko lero lino wina aliyense akukamba chimozimozi. Ndiye tilekeranji kumusatira atupere, tilekeranji osankhulupirira atupere, tilekeranji osapereka voti kwa atupere. Ndiye kuti tikangombwita tizwe kuna kuti tikusemphanisa zimene Mulungu watiyikira pa tebulo. Ndikafika pamenepa ndithokoze kwambiri kwa onse amene angamvere uthenga umenewu ndi kuugwirisa ntchito kuti Mulungu ndithu awadalise ndi kudalisanso dziko lathu la Malawi. Amen.